Чӑваш патшалӑх драма театрӗн юбилейлӑ каҫне пирӗн эфирта каярахпа туллин курма пулӗ. Халӗ ытти хыпарсем патне куҫар. Чӑваш пат... Ҫӗнӗ Шупашкарта татса паман ыйту чылай. Вӑхӑтра хута кайман хӗвел предприяти, тухтӑрсем ҫитменни, коммуналлӑ хуҫалӑхри пӑтӑрмахсем. Спутник хулан 2012 ҫулхи аталанӑвне анлӑ ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта пулса курчӗ. Михаил Игнатьев тӳрех кунта халӑх ҫуккине асӑрхарӗ. Иртнӗ уйӑхра ҫеҫ пысӑк черетсем пулнӑ иккен кунта. Ҫынсем тӳлевсӗр майпа приватизаци тума васканӑ иккен. Халӑх сахалланнине приватизаци тапхӑрне тепӗр икӗ ҫула тӑснипе ҫыхӑнтарма васкарӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин. Халь кунта темиҫе ҫынна ҫеҫ курӑн. Кунта эпир килтӗмӗр пурте хамӑр ҫемьесемпе ӗнтӗ, ҫемьепе, ачисемпе, мӑнук, икӗ ман мӑнук пур. Кунта халӗ хӗрачипе ман кӗрӳ, кин пур. Пурте пӗрле килтӗмӗр ӗнтӗ, ну, мӗнле каламалла, квартира ӗнтӗ хамӑра юлтӑр тесе. Ачисем валли ӗнтӗ. Пӗлтӗр кӑна центрта 33 пин хутчен пулӑшу кӳнӗ. Анчах паянхи куна вӑл пӗтӗм вӑйран ӗҫлеймест. 20 чӳречерен вуниккӗшӗ ҫеҫ ҫынсене йышӑнать. Михаил Игнатьев черетсенчен хӑтлас тесен мӗнпур чӳречене хута яма сӗнчӗ. Кун хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти полици уйрӑмне ҫитсе курчӗ. Кунта «Хӑрушлӑхсӑр хула» проектпа урамсенче чылай сӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗпе тухсан автотранспорта тӑватшар камера тӗрӗслет. Михаил Игнатьев кун пек ӗҫ вырӑнлине, ҫитес ҫулсенче хула лаптӑкне пӗтӗмпе хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗпе хуплама палӑртрӗ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ культура тата вӗрентӳ енӗпе палӑрнисене патшалӑх парнисемпе чысласа уҫрӗ. Заместителю директора муниципального бюджетного образовательного учреждения «Гимназия номер 6» города Новочебоксарска. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин палӑртнӑ тӑрӑх хула аталанать. Иртнӗ ҫул ҫеҫ виҫӗм ҫулхинчен 47% ытларах ҫурт-йӗр хӑпартнӑ, ача-пӑча садне, спорт ҫурчӗсене ҫӗнетнӗ. Тупӑш илекен организацисен йышӗ те ӳснӗ. Анчах та хулара пурӑнакансене ҫав-ҫавах чылай ыйту пӑшӑрхантарать. Урамсенче йӗркесӗрлӗх, управляющи компанисем хаксене ӳстерни, тасатакан сооруженисем уҫӑ сывлӑша пӑсни. Михаил Игнатьев хула ертӳҫисене пур пӑшӑрхантаракан ыйтӑва та тимлӗрех пӑхса тухма чӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Александр Петров.